La bóveda se abrió ante él. Esa bóveda pintada siglos atrás, donde el saber y la magia se funden. Amigos, videomapping en Salamanca. Dicen que en Salamanca hay un vecino un tanto peculiar. Vive en la fachada de la catedral. Sí, en la fachada. Vive colgado. No tiene reloj, porque mide el tiempo con las campanas. Y no duerme. Sueña despierto. No es un santo, ni un ángel, ni una gárgola. Es un astronauta. Algunos dicen que un escultor travieso lo talló como guiño al futuro. Otros, que cayó del cielo y decidió quedarse porque, seamos sinceros, si aterrizas en Salamanca, cuesta marcharse. Cuando la ciudad se apaga y los pasos se alejan, el astronauta se despereza. Primero mueve un dedo, luego un brazo, y de repente se despega del muro. Como buen astronauta, gusta de explorar. Disfruta saltando de fachada en fachada por la ciudad. Hasta detenerse en la del ayuntamiento. Desde sus balcones, disfruta de una vista maravillosa de la Plaza Mayor. Camina por las cornisas. Saluda a los reyes de los medallones, que lo miran como diciendo: ya está otra vez el del casco. A veces se sienta junto al ángel del reloj a contar estrellas. Otras lanzan monedas al aire a ver si caen o flotan.
Cuando sopla el viento, se agarra a la barandilla y murmura: tranquilo, comandante. Misión Salamanca sigue en curso. Pero en el fondo, al astronauta le gusta el silencio. Limpia con la manga el polvo de luz que se le pega al casco. Las farolas encendidas parecen planetas. Y los siglos siguen respirando entre los arcos. Así pasan las noches, custodiando en silencio los sueños de Salamanca. Y cuentan que una de esas noches algo cambió. Pero esa es otra historia. Una noche, el aire tembló. Una luz apareció en el cielo. En la noche de diciembre, el viajero de piedra despertó. El astronauta detuvo su danza insomne, abrió lentamente los ojos, cubiertos de polvo, levantó la mirada y por primera vez en siglos, la piedra bajo sus pies pareció moverse con él. Porque cuando una estrella vuelve a brillar, hasta las catedrales respiran. En el firmamento brillaba una luz distinta. No era una estrella más, era cálida, como si tuviera corazón. La estrella de Belén, que una vez guió a los sábados, había regresado. Con un paso firme, subió hasta donde las veletas rozan las nubes. Desde allí volvió a su nave, la que había quedado dormida entre siglos. Dentro, todo seguía igual. Paneles polvorientos, mandos silenciosos, ecos de un tiempo detenido. Buscó algo digno de la estrella, un presente brillante, pero entre cables y recuerdos oxidados, solo encontró silencio. Tecnología sin alma, sin corazón. Desde su nave espacial, el astronauta viajó por el espacio buscando un buen regalo. Regresó al cielo de Salamanca y de pronto la bóveda se abrió ante él. Esa bóveda pintada siglos atrás, donde el saber y la magia se funden. Las constelaciones comenzaron a moverse, reconociendo su regreso. El firmamento entero lo saludaba. El viajero había regresado. ¿A dónde vas, viajero de piedra y de siglos? Persigo a la estrella de Belén, la que guió a los hombres hacia la esperanza. ¿Y qué regalo le llevas? Busco el consejo de vuestra eterna sabiduría. Viajero, busca sabiduría. Desciende donde duerme el tiempo, la biblioteca de Salamanca. El astronauta bajó como quien entra en un océano de papel. Los libros respiraban, cada lomo era un puerto, cada página un viento que soplaba hacia el pasado. Ante él, las palabras se movían como constelaciones en tinta. Entre los tomos atesorados, sintió cómo las escenas se acumulaban dentro de su traje. Risas de niños en los colegios, oraciones en las iglesias, versos bajo la estatua de Fray Luis, guitarras universitarias. Cada palabra era una chispa, cada chispa una vida, y todas juntas una constelación humana. Entonces, el espacio se transformó en un cielo abierto. La estrella de Belén brillaba, grande, luminosa, viva.
Lo guiaba con una certeza dulce, como una promesa que regresa. El astronauta se arrodilló y de su pecho brotaron pequeñas luces, los sueños de Salamanca. No traigo riquezas ni deslumbrantes inventos, señor. Solo traigo los sueños y las palabras de una ciudad que nunca deja de mirar al cielo. Una ciudad antigua, sabia y joven. Una gran familia que aún aspira a más. Una ciudad que mira al cielo para no olvidar quién es. Entonces el niño sonrió y en su sonrisa la estrella volvió a nacer. Una luz cálida inundó el portal y el universo entero respiró con ella. Con el amanecer, el viajero volvió a su sitio en la piedra. La catedral despertó envuelta en campanas y canto. La ciudad, sin saberlo, había sido bendecida con sus propios sueños. Desde entonces, cuentan que cada Navidad, si miras la piedra de la catedral con calma, verás un pequeño destello en los ojos del astronauta. No te asustes, solo ha reconocido un sueño tuyo pasando por allí, porque él no duerme, él vela por los sueños de Salamanca. Y si lo piensas bien, quizá también por los tuyos. Y recuerda, cuando una estrella vuelve a brillar, hasta las catedrales respiran. Y con un poco de suerte, tu sueño también.